tini tamni bagwi PS o phailaina nangkha? Hambai, chwng tini PS o ma phailaimani karon hwnkhe, chwng kaisa chini ADC haphangni EM rokni against o, Sendon Potrikani editor in chief of Sendon Potrika, Kubui Lama Facebook account, Sampli Debbarma, borok ereng ereng chini ADC haphangni montri Sohel Debbarma tei chini deputy CM tei chini EM Komol Koloi tei Chittaranjan Debbarma, chini Chief Executive Officer, bongni against o ereng ereng borok rumor sarokmani bagwi chini ADC haphang je samung kaham tang tongmani, bono kunu proof sarano borok je rumor sarokmani samung hamya tango hinwi. Tabuk PWD ni samung tangthani rogo chini borok bekar borok rokno samung rina thangthani borok je ereng ereng kok sawi chwngno haya samani, ADC haphangno haya samung tango hin sarokmani. Bishes kore chini EM Suhel Debbarmani against o borok Sendon Potrika rogo opoprochar khaimani. Aboni against o chwng tini sara Tripura rajyono protek PS o chwng chini complain khlaio, Sendon Potrikani editor in chief tei Sampli Debbarma, Kubui Lama, Facebook, bongni against o chwng tini chini oro Mungiakami PS o chwng kaisa FIR lodge khaikha. Chwng oro tongo chini district committee ni YTF ni president, chini central committee ni member, chini secretary, tei chini wngkha district committee ni tei YTF district committee ni joto chini adong song tongo, working president tongo, tei vice president tongo, ani district committee ni member tongo, tei ang nije tongo. Omo hai khe chwng tini o complaint oro chini Mungiakami thana o lodge khlai laikha, complaint rilaikha. Tamni hinkhe omo hai khe ojotha borokno bibranti khai chini ADC haphangno heyo protiponno khainani bagwi Sendon Potrika je omo hai khe kunu proof sarano borok je potrika o prochar khaimani aboni against o chwng tini complaint lodge khaikha. Tei kaisa Kubui Lama Facebook account holder Sampli Debbarma, borok je omo hai khe opoprochar charwgwi chini Tipra Mothano opoman khaina.